Hello, ripengrang. Sakantikon rimchaksotaia ia gitalgipa Garo Teer Idea channel-ona mo. Na·simang nisoenga Garo Teer Idea channel-ko. Anagimina anga da·alde na·simangna maming kode ra·bajaenga, indiba na·simangna anga booking-ko ra·baenga mo. Ia Garo Teer Idea-ni gita booking-ko ne. Da·ode anga na·simangna mijal, sorry, Sonibar salo baitarangko kal·angachim niangchengna mo. First round-o bisong baita kal·jok, 76 kal·jok ne. Anagimina second round baita kal·jok, 86 kal·skajok mo. Da·ode anga na·simangna booking ra·baenga. Ianonikon na·simangna anga tarimingna ra·bagen, na·simang kal·e nina gita man·gen ne. Jedakode na·simangna anga skang on·ataba mo. Ia 9 tarikoni 9 2, sorry, namkale setna mo. 9 2 iachera uan 10 tarikona. Anga na·simangna booking-ko on·atachim re·anggipa jao mo. Jao mande mija re·anggipa antio. Da·ode ia 9-oni 10-ona salgniko anga booking on·ata 2 days mo. Uno anga house-o baitako on·a, 3-ko on·a. Anagimina gutiko anga 36-ko on·achim mo. Da·ode beben first round-o ia angni 36 on·atgipakode maike ka·skajokna. 63 dake ka·skajok. Da·ode angni 3 house-ko uni salo ia 10 tariko kal·aha. 35 kal·a mo. 35 kal·jok. Da·ode iano 3 house kal·ea. Da·ode ia angni booking on·atgipako ia 36-ko ulta ka·emingna bisong 63-ko kal·e katanga mo. Ia 10 tariko ne. Maina anga salgnina on·a na·simangna. 9 tarikoni 10-ona mo salgnisan on·aiachim. Da·ode salgnigipaon beben kal·bebejok, 3 house-ba kal·ea. Na·simang 3 house kal·anikoba nikgen uno second round-o 35 kal·ajokona mo. Nangming first round-ode beben 36 kal·ataijok. Sorry, 63 kal·ataijok. Maina anga 36-kosa booking on·achim mo. Uandake anga da·oba na·simangna ra·baenga. Na·simang kal·e nina gita man·gen ne. Da·ode da·al 13-ba mo, 13. 13-oni, 13 2, iachi 14-ona ong·gen ne. Salgnisan ong·aigen da·aloni mo. Da·ode anga na·simangna ra·bagnok single house booking on·atgen, andakemina gutiko anga da·an pakde minggni on·naba donga ne. Da·ode house-o anga na·simangna booking iane ne, sorry. Na·simang jerangan kal·genchim iako name dake nirikemingna kal·bo mo. Booking ne. Da·ode merakena 2 days on·aigen mo. Salgni 2 days ne, booking iade ne. Da·ode anga na·simangna house ra·bagnok, house-o na·simang ia 8-ko, sorry, ia 8-ko kal·na gita nanggen ne. 8-ko kal·bo. Da·ode hit anga ra·bagen, na·simangna minggnikosan anga miksongenga. Minggnikosan miksongenga anga na·simangna. Da·ode na·simang iano 80 aro 89 ne. Sorry, 89 ong·ja ne. 86-sa ne. Iako na·simang salgnina kal·bo ne. Sorry, 86 ong·ja ne. 88 mo. Bakoba bakoba dakaijok, ineba anga tarigiminko nipiljamingna sera ramata dakaijok, kema ka·bo. Da·ode ia 80 colour change ka·na anga. Da·ode na·simang 8 house-ko salgnina. Da·ode iako 8 house-ko salgni mo. 2 days ne. 2 day mo, 2 days. Aiao. Jaksirangba, on·tisa jakchi seanigimin man·dik kal·aia. Iako na·simang seakoba ma·sengaba mo. Iako ne, 2 days. Da·ode ia 80 aro 88 ne. Ia 80 aro 88. Iako na·simang salgnina booking ka·bo. Da·ode na·simang ia 8-ko na·simang namnikgenchim ong·ode salgnina house block ka·bo ne. Da·aloni ne. Da·aloni block ka·bo 8 house aro gutide 80, 88. Iako na·simang booking ka·e kal·e nina gita man·gen ne. Jerangan angni video-ko nimingna kal·rongengachim mo salantio. Unigimin na·simang mija anti mangmango anga na·simangna on·ata. Nampreten kal·ataia. Indiba da·a anti mai ong·gen nina mo salgnina on·atenga anga. Anagimina na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·bo aro na·simangni ripengskarangna ba share ka·na gualnabe mo. Na·simang video-ko chakchike nisoanina na·simangko mitelbejok aro sakantikon best of luck. Goodbye.